بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك، واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام السيوطي في كتابه الجامع الصغير. أما بعد، anapun samarèna, أي بعد الثناء على الله، فوالله، maka demi Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, إني لأعطي الرجل وأدع الرجل. إني, saongghuna sapa sèngko', لأعطي, panèka yaktèna aparèng sèngko', الرجل, dâ' sèttong orèng lakè'. وأدع, bân anèngghâl sèngko', الرجل, dâ' ka orèng lakè' laèn. Ari'-berri' sèttong-sèttong dâ' ka orèng, bâdâ orèng laèn bi' engko' ta' ari'-berri'. والذي أدع, bân dhinèng orèng أدع panèka anèngghâl sèngko', أحب, arèya lebbi èkacintai, yakni orèng sè ta' ari'-berri' lebbi èkacintai, إلي, mongghu sèngko', من الذي أعطي, ètèmbhâng dâri orèng أعطيه sè aparèng sèngko'. Aihi, maf'ul أعطي، أعطيه, èbuwâng. ولكن, bân tatapèna, أعطي, aparèng sèngko', أقواما, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum, لما, karna bhârâng, أرى, sè ngolatè sèngko', في قلوبهم, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna kabbhi ka'dissa' kaum, من الجزع, dâri jaza', kalemma'an otabâ ghi' manabi bâdâ parkara ghentèng bân samacemma ta' karajhâdhân, lemah. الضعف عن تحمل الإملاق, lemah dâri anahan kakorangan. والهلع, bân teggessa al-hala'. Al-hala' bân ma'na jaza' ka'dinto padâ. Coma al-hala' lebbiyân ètèmbhâng jaza'. Cè' ta' karajhâdhânna. وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير. Bân anorot sèngko' أقواما, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum ta' ari'-berri'. إلى ما, sampè' dâ' bhârâng جعل sè adhâddhiyâghi Allah, sèra Allah, yakni padâ bân إلى ما, padâ bân لما. في قلوبهم, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna ka'dissa' èngghi أقوام من الغنى والخير. Dâri kasoghiyân. Kasoghiyân napa? Kasoghiyân atè, kasoghiyân abâ', aromasa sabbhâr, aromasa cokop. Aslina dâ' padâ è dâlem kakorangan. Èn sèttongnga nèka al-jaza', sèttongnga ka'dinto ghina, ghina nafs. والخير, bân kabhâghusân. منهم, panèka satengnga dâri ka'dissa' أقوام, bi' sèngko' ta' èri'-berri', tapè engko' lebbi senneng dâ' ka orèng jiyâ tèmbhâng sè èberri' bi' sèngko'. عمرو بن تغلبة, dhinèng Amr ibnu Taghlib. Maka dhâbuna ulama, ka'dinto manqabah, ka'dinto kadhudhugan sè èparèngaghi dâ' ka Sayyidina Amr ibnu Taghlib èkoca'aghi èkasennengngè sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal tantoèpon kawâjibhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto senneng, cinta, lebur, èsto dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tapè napa kaulâ bân panjhennengngan èkacinta? Tantoèpon èkacinta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè cinta istimewa napa bhunten? Cinta sè èkabâlâ dâ' ka orèng laèn, sèngghâ orèng laèn ngèdhing, napa bhunten? Coba kaulâ bân panjhennengngan bâjângaghi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabiyasana manabi paperrangan ka'dinto ta' ngabâlâ. Akadhi neng bâkto ka'dinto ta' ngabâlâ jhughân. Coma lagghu' bâdâ paperrangan jhâ' kamma-kamma laon. Akhèrra dhâbuna junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lagghu' bâdâ paperrangan sè bhâkal dhâddhiyâ pamimpin paperrangan jârèya orèng sè cinta ka Allah bân dâ' ka Rasulna, èkacintai bi' Allah bân Rasulna. Nèka sèttong keistimewaan. Sampè' Sayyidina Umar bin Khattab adhâbu, "Dân kaulâ ta' toman andi' pangaterro dhâddhiyâ pimpinan, baik pimpinan napa saos, apalagi pimpinan paperrangan. Ta' terro. Dhâddhi pimpinan nèka berrâ', ada tanggung jawab. Kecuali neng bâkto ka'dinto. Ketika lagghu'-lagghu', dân kaulâ mangkat dâ' neng dâ'-adâ', masemma' dâ' ka Rasulullah, mè' panggil bâ'na Umar. Anapa? Èkabâlâ, èkacintai sareng Allah bân Rasul. Tao-tao Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marèksanè, "È dimma Ali?" Songkan soca Rasulullah. "Panggil, panggil." Akhèrra èanoaghi dâri lisanna, èanoaghi dâ' ka socana Sayyidina Ali sampè' bârâs. Sayyidina Ali sakèng bhungana. Dhâddhi pimpinan perrang anyerrang dâ' ka benteng pertahanan orèng Yahudi Khaybar. Sè ka'dimma labâng ka'dinto dhâbuna Imam As-Suyuti, biyasana bisa aghânjhek ka'dinto aghuli, yakni tabukka', manabi èsothok sareng 40 orèng. Sayyidina Ali sakèng bhungana, la kellar Sayyidina Ali ghi' jhughân. Ka'dinto èsothok sareng Sayyidina Ali nèka pon la aghânjhek. Maka saka'dinto jhughân Amr ibnu Taghlib ka'dinto sèttong keistimewaan. Minhum Amr ibnu Taghlib. Wa hadhihi manqabatun syarifatun lahu. Haditsun sahihun rawahul Bukhari. Ala kulli hal, bân ka'dinto sè èkarassa bi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Ta' sakabbhiyânna orèng sè paddhâng semma' ka'dinto masthè lebbi èkacintai tèmbhâng sè paddhângnga jhâu. Ta' sakabbhiyânna orèng sè eri'-berri' masthè lebbi èkacintai kalabân sè ta' eri'-berri'. Bâdâ tor kadhâng la èpangghi jhâ' ta' eri'-berri' bân laèn samacemma, akadhi dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.